السلام عليكم. بونجور. بالنسبه لوصفه اليوم هي عباره عن دوازاتاي اللي سميتو الفينونسيي ونوا د كوكو او الفينونسيي بالكوكو. غنحتاجو لهاد الوصفه 170 غرام تاع الكوكو، 100 غرام تاع صفر البيض، 100 غرام سكر سنيده، 70 غرام تاع التريمولين، 10 غرام تاع الطحين، معلقه صغيره ملحوسه تاع الزبده العاديه، شويه الملحه، واحد النقيطه نتاع الميغارون السيترون. اللي ما بغاش يدير الميغارون السيترون ولا ما لقاش يحك شويه تاع الحامض تاع قشره الحامض الصفراء، وواحد شويه نتاع الفواكه المعسله اللي تتباع في العلب اللي هي بالالوان الصفر والخضر والاحمر. Alors, il s'agit d'une recette de gâteau de thé appelé financier aux noix de coco, dont les ingrédients sont 170 g de noix de coco râpées, 100 g de jaune d'œuf, 100 g de sucre en poudre, 70 g de trimoline, une pincée de sel, 10 g de farine, une cuillère rase à café de beurre doux, un peu de mégarons de citron, à défaut des zestes de citron jaune râpés, un peu de fruits confits. بالنسبة للطريقة غادي ناخذ جميع العناصر ما عدا لي فروي كونفي ونطحنوهم مزيان في شي روبو او ميكسور ونديروهم فواحد اناء ونزيدو عليهم بواحد معلقه الخشب الفواكه المعسله تاعنا ونحركو مزيان باش تخلط معاهم هاد الفواكه المعسله، وعاد نديروهم فواحد البوش ونطلقاو من بعد. Pour la préparation, on mixe tous les ingrédients sauf les fruits confits, puis on les met dans un récipient et on incorpore les fruits confits avec une cuillère en bois. On met le tout dans une poche et on se verra après. وبعد ما طحنا الخليط ودخلنا فيه الفواكه المجففه بواحد المعلقه تاع العود درناه في البوش هو هذا. Après avoir mixé tous les ingrédients sauf les fruits confits qu'on a incorporés avec une cuillère en bois, on l'a mis dans une poche. وغندوزو نعمرو هاد النوع المول Après, on va remplir les empreintes de ce moule. وفي الحقيقة يمكن لكم تختاروا أي نوع المول اللي بغيتو، غير أنا اختاريت هذا من حيث بغيت نزوق هاد الحلوى بالشوكولات من بعد غنشوفوا كيفاش. Vous pouvez choisir le moule que vous voulez. Sauf moi, j'ai choisi celui-là parce que je vais décorer ce gâteau avec un peu de chocolat par la suite. بعد ما عمرنا المول بالخليط, après avoir rempli les empreintes du moule avec le mélange, نغطيه بواحد السيليكون أو بورق الطبخ. On le couvre avec une silicone وبواحد اللاطه باش نتقلو عليه باش ما يتنفخش لينا et avec une plaque et un poids lourd. ومن بعد ندخلوه في الراني يكون سخون على 150 160 درجه ما بين 10 حتى ل 15 دقيقه مع المراقبه
Après, on enfourne dans un four préchauffé entre 150 et 160 de 10 à 15 minutes avec surveillance. Financier بالكوكو هو طاب غادي نخليه في المول تاعو حتى يبرد عاد نحيدوه. Le financier en noix de coco est à présent cuit. On le laisse dans le moule jusqu'à refroidissement complet. Après, on le démoule. Là, à mi-cuisson, j'ai enlevé le poids lourd et j'ai laissé terminer la cuisson. La cuisson totale est 20 minutes. في النص تاع الطياب حيدت عليه الثقل وخليته يكمل الطياب تاعو. المدة تاع الطياب الكلية خدت لي 20 دقيقة. بعد ما حيدنا الحلوى تاعتنا غادي نغسلو المول مزيان ونشفوه مزيان. Après avoir enlevé les gâteaux du moule, on le lave et on l'essuie. ومن بعد ندوبو واحد شويه تاع الشكلاط تاع الحليب. هاد الشكلاط يكون شكلاط غيش ونديرو واحد نص معلقه صغيره في كل مكان تاع المول. Après, on fait fondre un peu de chocolat au lait riche et on met une demi-cuillère de ce chocolat fondu dans les empreintes du moule. ومن بعد نردو الحلوى تاعتنا المكان تاعها في كانت. Et après, on remet le gâteau à sa place. ونخليه تيبرد عاد نديموليه عاد نحيد. Après, on le laisse refroidir et on le démoule. نعمرو هاد الحفيرة بشوية تاع الشكلاط دايب كحل أو بالحليب. On remplit le petit creux avec un peu de chocolat fondu au lait ou chocolat noir selon le goût. Financier بالكوكو ها هو كمل. بالصحة والراحة. Le financier à la noix de coco est à présent terminé. Bon appétit.